Moj Satrio Ulam. Dengan apa kutulis sajak ini? Kita memang tak benar khusyuk berdoa di hari-hari hilang. Dibuas pasang gelombang orang-orang, di kegamangan semenanjung matamu. Tak ada yang menunggu kepulangan kita, tak ada berita kehilangan atau kepergian. Tak juga segulung kertas di kaki merpati yang kutunggu hingga kini. Oh, terkutuklah kita di bumi ini. Di nafasmu yang berguguran, aku tumbuh dan hidup. Kita pernah menjadi, pernah bermula, lalu sampai kapan sembunyi di larik syair? Berlindung di kemegahan kata, tak pernah sampai di kedalaman puisi. Di pulau asing ini, tak kuselesaikan puisi. Rindu terlarang setangkai lili yang tak sabar menunggu pagi. Kita pun pulang pada secari kertas kering menguning. Sederet kata cinta pada huruf-huruf letih dan rentan. Lalu jika kau berikan jantungmu untukku, dengan apa kau lanjutkan kehidupan? Kesunyian, itu jawabmu. Inilah sunyi yang tak sanggup kutulis. Padaku membatu nafasmu. Coretan sajak patah di baris puisi liar, kau alam rayaku dan aku semesta. Sengaja kau tanam hortensia sepanjang jalan menutup luka-luka. Kita tak bisa melihat yang kau tanam tumbuh. Gemetar daun jatuh di tanganku bersama air mata yang menenggelamkan kita. Burung-burung kolibri terbang meninggalkan maut yang bersembunyi di matamu. Hari ini atau esok, akankah sama matahari? Di negerimu, kita titipkan air mata di tanah gersang. Pepohonan rambat rimbun berbuah, berdaun anak-anak, lalu tuang kenangan di sepanjang sungai, di hati orang-orang yang iba. Di negeriku tak kutemukan puisi, tak ada di alunan seruling pengembara tua. Tak juga kan kecapi terakhir paling akhir. Tak ada di nada apapun, di rimba, di rama manapun. Aku telah kehilangan rumah, kehilangan orang-orang, percakapan, juga sekian kejadian.
Hingga suatu saat cinta ini habis, yang tersisa seberapa luas langit. Oh, seberapa luas langit hingga kau tak kutemukan.